Mising régam. Appíngém. Hello Mising régam. Appíng. Kumríksudung, appíngém émto. Appíngém kumríksudung. Ngoluk baiké vlog sokké. Ngoluk baiké vlog sokké. Silo ngolu. Silo ngolu. Bugoriyém doyé. Bugoriyém doyé. Supak bugori langkol gíyé. Supak bugoriyém langkol gíyé. Bye bye, kala dutok, bugori lanam dém. Kala dutok. Bugori lanam dém. Bugori lanam dém. Ngoluké daktok alo sin gíyéku. Ngoluké daktok alo sin gíyéku. Émpil toyal dung, kanam légangé. Émpil toyal dung, kanam légangé, légangé. Ngoluk mamokké mamok awo dé. Kai, gíkau. Hai, appíng airungai bai, ngonyi supak bugori jokol gídak. Bugori bomgé bomdo doyéku. Gíla doné. Ani suru dé. Bangol gíla gíla bong. Ngar mada gíla. Nganamé doné. Gípítobang supak ukum dopé gíyarago. Ngoluk tato ralo Kobita Bagan. Ribe gam. Ribriya. Sumdun akai kon kon. Tini jur kona. Gaya paliya ro kengge pa sumto. Bugori amísé uro uro ayé bojék kamabong émta gomi píni pomak duna rom doyé bonna. Muta muta. Oi, yapur tobo. Nani bulu kos bugori dokol gítakai émpigela amí dayé kamabong na. Bulu au katíge lokkaila lenam dok dorung. Okkom da korsa ni okkom da. Érémpé bonaila leto érémpé doyé bong supak ajak dobiyé bona dobil geku. Gírakku bong bugori kagos lok kutbo dakku. Amíro makol gítakai amíro pa toma temal boraila leto érémpé bomdalong kubong. Doppore iya. Okom dé Gohpur bok alai sin gípíl dungku, édém bulu sin kapoyéku donam bombi tungku pé dopoyéku. Gísak lagi ku. Gísak lagi aku kumbo tokuna aku deko tani dung payéku sampang mai hala sumpang payéku na pidung. Gohpur alai sin gípíl dungku, yai musin. Tangko pé ingabong Gohpur bok dungku. Sika lagi ku. Yai, daktok dé dupo ragani. Gípíran ge kula po turung kuna daktok apong. Anat kaningé omot kangkana. Hai. Ngolu round sé kangkano raita to. Dungkan na ngolu tol sa. Ayo ba. Oi.